Kevade saabumine toob reiditee ehitusse hoogsama tegevuse, mis tõttu tasub liikluses olla vägagi tähelepanelik, soovitab Tallinna abilinnapea Kalle Klandorf. Alates 25. ei saa teha Pirita suunalt sõites linna poole vasakpööret Russalka juures Lasnamäele. Alates 1. aprillist ei saa teha Lasnamäelt alla tulles parempööret Pirita poole. See on seoses liiklussaarte ja ülekäigu kohtade rekonstrueerimisega. Et see kõik toimub esimeses etapis ja need tänavad jäävad suletuks. Me tagame 2+2 nii Lasnamäele kui Piritalt linnasõidu, kuigi üks rida on selline vabavoolne rida, et seal valgusvoorid nagu ei toimi. Valgusvoor toimima jääb siis Hiina saatkonna juures. Homsest 21. märtsist toimuvad muudatused liikluses ka Uussadama tänaval. Alates 21. on vaba siis Petrooljuvi tänavlõigus Tuukri T-terminal. Ja samaaegselt suletakse Uussadama tänav lõikus Reidi tee kuni Tuukri tänav. Nüüd Ahtri tänava ristmikul hakkame me ehitama suurt kollektorit, veekollektorit ja seal läheb tänav pikemaks ajaks kinni. Alates siis 25. märtsist suletakse osaliselt Ahtri tänava ristmik. Liikluskorraldustega saab end kursis hoida netilehel www.tallinn.ee.